Tuir kompromisu AMP iha kampaña eleitorál ne'ebé hateten sei kria kampu servisu ba joven 60.000 iha kada tinan, maibé hafoin ukun tiha durante tinan ida resin, to'o agora oitavu governu ne'ebé lidera husi Taur Matan Ruak seidauk realiza kompromisu refere. Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria Fidelis Magalhães rekoñese promesa ne'e seidauk bele realiza tanba foin ukun tinan ida resin. Maibé nia sei esforsu iha tinan 2020 ne'e bele kria kampu servisu ba joven sira liuhusi proposta ne'ebé atu implementa iha tinan oin. Ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria interinu Fidelis Magalhães hato'o asuntu ne'e bainhira resposta ba preokupasaun deputadu opozisaun sira-nian iha Parlamentu Nasionál. Ne'e mak esforsu ita halo. Esforsu ita halo i ha'u rasik, governu ne'e foin tinan ida, fulan lima. I ha'u rasik asume hanesan kargu interinu, hanesan MECAE no MTSI, só hahú efetivu ne'e iha fulan Agostu. Ne'ebé husi Agostu to'o agora ne'e ne'e, ha'u labele dehan katak ita halo ona, ita rezolve tiha ona, atinje tiha ona objetivu governu nian. Maibé ita sei halo esforsu. Ha'u fiar, se ita iha orsamentu ida adekuadu, ita bele organiza ita-nia an, ita bele halo esforsu hotu para atu bele kria empregu, para loke ita-nia rai ba investimentu, hadi'a kualidade ita-nia setór privadu rasik ke xave para atu bele kria empregu. Responsavel másimu Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria ne'e promete tan katak nia sei hadi'a kualidade setór privadu sira, atu nune'e bele kria kampu servisu ba timoroan sira ne'ebé sei dezempregu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.